Sorry, nini se sak hamya mani bwswk balok kha? 5-6 mas gaithok kha. 5-6 mas. Nini mung hwnkhe? Nirmala Debbarma. Para hwnkhe? Tilaglai. Nini sakni sori kosto wngmani bo bahai khe wng? Lama chaya chaya wngo. Nwng wngkha rogo thangkha, doctor rogo thangkha? Doctor thangmani, GB bo thangdi hino. Hwnkhe thangkha GB bo? Hwnkhe tabuk nogo haino hai phaikha na? Tabuk nwng nini sak hamnani bagwi lukurok, chini Tiprasa lukurokno nwng tamo koina muchung? Chubachu nango ta? Ang bo hamna muchungo, bo hai gai tongna muchungo. Lama chaya chaya mang singo. Tamo problem wngwi no tini ringkha media rokno? Ang khai to ani problem khai to iko ani logi song. Chwng din ani din khai khe din chalai tong mani. Hwnkhe tabuk at kaisa sak chaya wngwi prai 5-6 mas wngwi tongkha tongphuru. Hwnkhe chwng Khowai o jora nai rilaijakha je wngtwi khlaiwi. Chwng buini huk rogo kamla rok se khlai chalai tongjago. Hwnkhe aroni bisingo chwngno doctor rok sonography rok khai rikha, X-ray rok khai rikha, hwnkhe GB twlangdi hino. Hwnkhe sir chwng GB hwnkhe twlangmaya, rang puisa kwrwi chwng nairwkya hwnkhe chwng nongni rugi naimaya. Mo GB sara kunu khaimaya hinwi sao. Doctor rok. Doctor rok. Hwnkhe chwng GB twlangmano chwng kas kamla se khlai chalai tongjago. Ani nukhung hukhung bo hamjakya. Hwnkhe aboni bagwi to tini norokno ang nwng bwskango ma bachajakha. Je nini bihik je sak hamya, bo bo hai wng sak hamya, bo bo hai rok wngkha? Abo hwnkhe ang nwng borok puila khai kuchukmani wngo. Hwnkhe abo kuchukmani hoite borok je jatwi khe Khowai o naikha. Hwnkhe naimani pore khe borok sabo sonography khai nagradi. Hwnkhe sonography khaiwi borokno ang report phunukha. Nini poribarni sago, nini bihikni sago belai ruk kwbang, mo GB sara wngya hinwi sao. Hwnkhe chwng o jagani tubui ma phaikha, chini rang kwrwi. Tabuk chwng aphuru bo ma sakha, "Sir, chwngle rang puisa se kwrwi hinkhe tamo khai GB twlangnani, chwng nogo phano kwlai thwi tong," hinwi ma phailaikha. Norokno tabukni je bodol khai tongnairok, haphang khai tongnairok, je oroni neta, member, chairman hinjak tongnairok norokno nairok da naiphikha nok nukhungo? Phaiya. Kaisa phano phaina. Kaisa phano. Pai 5-6 mas kaui thangkha nini logi song sak hamyani bisingo phano kebo phai naiphaiya. Phaiya. Kintu sai khe mano borok sak hamya no hwnwi. Sai mano iko panchayat ni borok rok, panchayat ni chairman rok, jara rega master nai ang panchayat ni chairman rok sajak norok party o meeting rok wnglaikhe ani nokni obostha rok khe sai khe rinwi ang borokno sajak. Nini samung rok le nwng rega rok khaina nang tong? Rega ma khaio. Sak hamya phano ma khaio na? Ang ma khaio. Hwnkhe ani bwslano ma khaio. Hwnkhe tabuk tamo koinai nwng Tiprasa lukurok, chini Tiprasa rok, chini Tripura haste o ba phatar haste no khobwi chini Tiprasa rok 12-13 lokho Tiprasa tongo. Aborokno tamo kok kwchanai je maya gwnang Tiprasa rokno? Ang khai to sanani mekha hoi ahai se maya gwnang, kha gwnang Tiprasa lukurokno. Ani bihikno kisa banchi ribai gadi hinwi ang kha gwnang maya gwnang takhuk bukhuk rokno ang koijao. Ang le rang puisa bo kwrwi. Teisa ani nok nukhungo borok naibai thung. Obono ta ani koimung khajani rangchak mare kiching songno ang abono koijao. Nini mung hwnkhe? Sailen Debbarma ni. Nini para hwnkhe? Para iko Twi Bagla. Nongni ponchayat khe bobo? Ponchayat Purbo Badlabari. Bolok hwnkhe? Bolok hwnkhe iko Tulasikor bolok. Hwnkhe nwng tabuk lukurokno abono koio, nini bihik no sak hamna bagwi nwng luku chubachu sano. Lukuni chubachu mankha ani bihik oboisoi hamnai hinwi ang kha khaio. Ang taisa nwng media ni bwskango no chwng hwchangni khe lukurok bai ang kok sanai. Bongni chubachu manmani bisingtwi.